Азгӏвадара йанакӏвызлакӏгьи йазалху гвы артуан. Ауаса акӏвын сквш щардала утхъахырквынгьи шаъаз уахьчӏвалагьи ауи ауыс аъаща тшгьамхӏвачтӏ. Хӏкъраль апны ауи рыцӏагьи магӏны ду амапӏ, йауа ухӏварыквын, хӏкъраль аконституция йшгӏанахӏвауала, Россия Федерация социал нархара зыму къралькӏвпӏ. Ауи аквшахӏатитӏ сквш щарда руацӏала азгӏвадарахчара тшауацӏыхра йазынадырхауа ауыскви йакӏвдыршауа анхаракви. Ауи Совет Союз азаманква рпны йгӏашӏарышвтӏ узапшуаштӏ. Ауаса уахьчӏвала хӏкъраль ахьыз тшахӏваджьызтынгьи, ауи азгӏвадарахчарала ахъвдаквцӏараква рхъйаркӏвитӏ. Араъа йхӏвара атахъыпӏ апхъа заман йгӏаквухырквын уахьчӏвала амедицина швабыж апахьла йшнаскӏьа. Зымгӏвагьи хӏызщтаз аполиклиникакви ФАПкви йырхъазымкӏва ахъатачӏвъа йаъаз агӏвкабинетква щардахатӏ. Ага ауаса йаъазтынгьи зымгӏва кытква рпны амедицина нхагӏвчва гьрымам. Йа йынхуш даъапӏ, ауаса пещ, машина йа датша швхӏаусыгӏвакӏла рынхара гьзыщаквгылуам. Ауаса зымгӏвалагьи йадгалата анси мшы тшынла уахъынла рымхӏвауата абзазагӏвчва йрыцхърагӏауа агӏаншараквагьи хӏымапӏ. Ауат йрыуапӏ Къвбина кыт рфельдшер-акушер хъвшара. Анхара бзита йгӏащаквгылу айъазагӏвчва руыс йазъазу абзазагӏвчвагьи закӏ рльажьахузтын, ргвы къвымпуата йшатахъу апш цхърагӏара шгӏадрадзуш рдыруата араъа йгӏадзхъагылитӏ. Йсгвапхитӏ, дара цкьапӏ. Йырчпитӏ бзита, йшаположено вообще, ну, йынхитӏ. Гӏальамат йынхитӏ, аджвгьи закӏы йхӏвушта гьаъам, спасибо йырчпауа йазгӏвадахатӏ. Йгӏахӏцхърагӏитӏ, в общем, никакой, ну, йамуата закӏгьи гӏахӏархӏвуам. Чвгьата бзита йынхитӏ, йгӏахӏгвапхитӏ йшынхауа. Угӏайырквын йахагьи уайгвыргъьитӏ, скорагьи йахагьи вовремя йузгӏайитӏ, авызовквагьи йахагьи гӏайитӏ, амедсестраквагьи йахагьи йгӏахӏайгвыргъьитӏ, весь хӏгвы йнадзауата йынхитӏ. Йшаположено сабиквагьи йахагьи гӏарпшитӏ. Ну, йгьхӏтахъымызтӏ, конечно, йадыркӏныс. Укол рчпитӏ, йгӏасыздзыргӏвитӏ, йгӏаспшитӏ. Цӏабыргыта йхӏхӏвапӏта, ари апшу ажваква араъа йынхауа гвып ныжьхта хӏаргьи йгӏарныс швабыжта йхӏгвапхатӏ. Зымгӏва йгӏахӏгвынгӏвитӏ агӏвычӏвгӏвыс йгвы надзырныс швабыж йшуыс ласым, ауаса Къвбина ФАП анхагӏвчва ауи архъйара амадза рызгӏаутӏ. Са сынхауищтара щарда гьцӏуам, сквшыбжакӏ ахӏа гьцӏуам. Ауи сынхауищтара ауагӏагьи щардата йхӏызгӏайитӏ. Дневной стационар ауи апхъала йанрымамыз асхъан ауагӏа апсун. Аныла йцун, арыла йцун, но йгьырмауазтӏ щта. Ужвы дневной стационар хӏымапӏта ауагӏа гвыргъьауа йгӏайитӏ. Йгӏауахвырквын сквшыбжакӏ апны кӏапаца зчпауаз, процедураква зму, ауат асквшбжа апны Псыжв йангӏахъыртӏ асхъан Псыжв йгьзыцум. Абаза район йаланакӏуа акытква чвыхъарапӏ. Арайон квта поликлиника йанакӏвызлакӏгьи йцарныс зымгӏвагьи йгьырхакӏуам. Ари ажваква йрыцӏу швабыж бзита йгӏаргвынгӏвитӏ Къвбина абзазагӏвчвагьи. Ари араъа шгӏахъыртӏыз очень даже бзипӏ. Дзакӏ вот хӏгвы сымапӏта каждый раз, ну, каждую неделю почти хӏтахӏылалитӏ, хӏамхӏвитӏ йакъвыздра. Ара йаъамзарквын Псыжв хӏцушын. Вот, для пример, ахв ахъазла это очень, ну, тяжело, хӏауа хӏцауа, хӏгӏайхуа, хӏгӏапсауа. Ари дгӏайитӏ, педиатргьи дбзипӏ. Акыт шабгу гвырбзигата йрыму ара акыт поликлиника акӏвпӏ. Атажв лыгажвква Псыжв йгьзыцум, апоселок рчвхӏахьапӏ, аскорая тӏакӏв гьнышвымхныс йахӏвахитӏ чвгьата. Акыт ахъазла чвгьата йыртахъыпӏ амбулатория. Хъарахитӏта Псыжв рхӏвитӏта Псыжвгьи йгьзыцум, ауагӏа йанутахъу узламгӏвайсуаш гьуымам. Араъа йгӏагӏвын, закӏ шрыхьуа зынла йгӏагӏвтӏ, ауагӏагьи ртахъыпӏ, чвгьата йхӏтахъыпӏ амбулатория, йуымамкӏвагьи йгьауашым. Зымгӏва йырдырхитӏ 2010-хуз асквш ари акыт апны амбулатория йалата йласу ацхърагӏарагьи ангӏахъыртӏы. Ауи ужвы йщаквгылаз арайон ахъазлагьи Къвбина абзазагӏвчва рыхъазлагьи швабыж агӏаншара духатӏ. Абар ауаса цысквша руацӏала Къвбина абзазагӏвчва цхърагӏара йазыбжахырквын айъазагӏв ласыта дшырзыгӏадзушла ргвы гьахъвпахуам. Моя работа очень интересная. Мне очень нравится, когда... Сынхарта швабыж йсгвапхитӏ, бзи йызбитӏ хӏвагьи йсзыхӏвуштӏ. Йауа ухӏварыквын, йласу цхърагӏара зурадзата йбзихауа агӏвычӏвгӏвыс дгвыргъьауа дангӏаупшӏалхуа ауи щарда йахвпӏ. Йанакӏвызлакӏгьи гӏвычӏвгӏвыскӏ дхӏзыгӏахчузтын, ауи швабыжта сайгвыргъьитӏ. Рыцӏагьи сынхарныс стахъхитӏ. Запш нхартазлакӏгьи апшта хӏара хӏпынгьи баргвыраквакӏ хӏрынйитӏ, ауаса хӏгвы гьхӏрыдзуам, йшхӏхакӏуа хӏхъвдаквцӏараква хӏырхъйитӏ. Йхӏтахъын щта хӏаргьи хӏунашвачпагӏвчва хӏтахъыраква зымгӏва рыцӏагьи гвы артзарквын. Ауи ззысхӏвауа Валента хӏва йызпхьауа хӏаппарат шӏыцта йгӏахӏыртзарквын, хӏмашинагьи гӏадыршӏыцзарквын. Ауи зымгӏва хӏчымазагӏвква рыхъазла магӏын ду амата йхӏпхьадзитӏ. Хӏмашина гымхата гьакӏвым, ауаса уахьчӏвала йаъапӏ рыцӏагьи йбзита, хӏаргьи ауи апш зму зымгӏвалагьи бзидздзата йадгалакву хӏрылапхьадзахарныс хӏтахъын. Мыква Мадина лгӏачважвара апны йалылбгӏитӏ Къвбина апны йаныргӏалу йласу цхърагӏара ахъвшара анхара йашӏамсуата йакӏвшитӏ. Ауаса араъа хӏзымцӏгӏакӏва йгьамуашызтӏ мышкӏы уацӏала заъара гӏвыда ауи апш цхърагӏара йазыбжахауа. В среднем в день где-то 10-15 вызовов. Йгӏауахвырквын, 10-15-гӏв тшгӏахӏзынадырхитӏ. Хӏтелефон йхӏызгӏаситӏ, хӏъацуш гӏахӏархӏвитӏта ласыта хӏнадзитӏ. Айхӏарагӏв згвы зхьквауа ракӏвпӏ, инсульт зхъысыз чымазагӏв щардапӏ хӏкыт. Ауи акӏвымкӏва асабиква хъыф-цыф йа датша закӏы ргвы акъвнарпрыквынгьи ранчви рабачви тшхӏзыгӏанадырхитӏ, агвауаса йаъазтынгьи хӏапсарыгьи сынхарта сгвапхитӏ. Каждый за что-то нервничает и переживает, извините. Алло, здравствуйте, скорая помощь, слушаю вас. Фамилия? Хорошо, ожидайте. Хӏчважвара апнакъьатӏ йгӏахӏвачваз ателефон, акыт абзазагӏвкӏ цхърагӏара дазыбжахатӏ. Йара сахӏат афельдшер хӏаргьи хӏлыцналахвырныс тшылзынахӏырхатӏ, хӏылзыразпӏ мамуа лымхӏваз. На данный момент мы направляемся по адресу. Ужвы Хӏасарокъвыргӏа рпны хӏцитӏ. Ауат абзазауа гӏахӏархӏвын рейша ртдзы хӏадзхъагылуаштӏ. Ауат йчмазагӏву лыгажв дрымапӏ, идавление гьауам, зны йхъалитӏ, зны йкӏашвитӏ. Ишемический инсульт ззырхӏвауа апныдза йнамдзара ахъазла бзита уихьпшра атахъыпӏ. Ачымазагӏв йтурых гӏахӏырдырнадзакӏьара хӏмашина йатахъу атдзы хӏгӏаднырххылтӏ. Айъазагӏв ласыта ачымазагӏв дйазынадзан йшихабзу апшта замана йшысла йтахъу ахъвшвква йыдылгылтӏ. Швабыж йджьащахъвапӏ Мыква Мадина луыс дшадзхъагылуа, йауа ухӏварыквын лахъвгӏахъасраквакӏла агӏвычӏвгӏвыс йыдгылара атахъу щаквлыргылын йхьыгӏа алзырдзгӏуш ахъвшв йлалцӏатӏ. Ауаса акӏвпӏ йшгӏахӏгвынгӏвызла ауи лынхара мшы шылгауа. Хӏара аскора йахьчӏвала хӏырзыразпӏ. Йара звонить шхӏчпауа, хӏшасуа йхӏзыгӏдзитӏ, йатахъу хӏзырхитӏ, первая помощь оказывать рчпитӏ, йатахъу. Закӏылагьи хӏгвы гьырзыбжам, йахьчӏвала бзита йынхитӏ. Щардала швырзаслума ауи апш? Хӏырзаслитӏ, хӏа чмазагӏв хӏылъа дхӏымапӏта, инсульт, Паркинсон йымапӏ, ауи ахъазла часто йгӏазшӏыхӏтитӏ. Терапевтгьи дгӏазшӏыхӏтитӏта дипшитӏ, йатахъу ахъвшвква хӏзагӏалгӏвитӏ, йыдгӏагалуаш шабгу закӏылагьи йбжамкӏва хӏырзыразпӏ йшынхауалагьи. Йгӏахӏыхъвитӏ чвгьата, хӏа закӏылагьи хӏгвы гьбжахум. Йзымбжахауа акыт дупӏ, щардала йыртахъхитӏ. Аскорагьи йыртахъхитӏ, аврачгьи дыртахъхитӏ. Скора аврач йгьзыбзадзушым, угьзыбзадзушым щта. Зымгӏвадзугьи ужвы згӏвада дгьаъам. Сыздырума, йахьчӏвала хӏырзыразпӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ. Ари аунагӏва хӏшаъаркӏваз йласу цхърагӏара телефон датшагьи зджьакӏ гӏасын мгӏва хӏатаквылхтӏ. Араъа амашина анкъвцагӏвы Къвапсыргьан Умар мачӏкӏ дгӏахӏырчважватӏ. Йынхарта, йхауа ауыс йгвы азынадзума, зымгӏвала дразума, момкӏва йпсахрыз алума, датшагьи азцӏгӏара хвыцквакӏ йзынахӏырхатӏ. Хӏырцхърагӏитӏ зымгӏвадзугьи, йхӏкьакӏьуала хӏырцхърагӏитӏ, сыздырума, йрахӏхӏвитӏ йшчӏвуш, йштынчхуш, йшпаухӏвуш. Агӏвычӏвгӏвыс йуыс чвгьата йхӏахьапӏ, йгвы цӏагъапӏ, щарда, ну, сыздырума йшпаухӏвуш, йгьаладзум. Тшагвынхӏыргӏвитӏ, йшырхӏвауа тшацхӏчпитӏ, щта, йхӏчпуш. Хӏынхара ауи акӏвпӏ йшаъу. Хӏгвы йнадзитӏ, йызнамдзауата узынхум, угвы аквымкӏва угьзынхушым, йнадзитӏ, йагьучпуш, хӏынхитӏ тынчта. Тшанхӏыргӏалитӏ, йшпаучпуш, абзазара ауи акӏвпӏ йшаъу. Хӏара хӏахъазла ауи атшын хӏызланыкъвуз амашина швабыж йгӏальаматта йгӏабатӏ. Ауи ахӏатырла йара Умар датша машина шӏыц йтахъызма йа йрымула дразума хӏва тшизынахӏырхатӏ. Аригьи шӏыцпӏ, ужвы хысквша хӏагьахъымцӏстӏ, шӏыцырквапӏ бзирквапӏ ужвыгьи. Ашӏыц, конечно, хӏагьи бзипӏ йгӏауыртырквын. Ну, шӏыц ужвы, сыздырума, хӏаргьи очередь хӏыман йхӏырттӏ, ужвы хӏа йгьхӏочередьым, ужвы. Ну, йгӏайуазтын, сыздырума, йырхьакӏьуазтын. Йащтагӏайуаз ачымазагӏв йпны Мадина йара ауаса ласыта луысква лырхъйун. Ауаса ауи ачымазагӏв дъадзахьпшуаз хӏара ари атгӏачва Къвбина акыт ФАП-и ласу цхърагӏара ахъвшари рынхаща шырбауала хӏырцӏгӏатӏ. Хӏамбулатория хъызцӏыз Къвырман Хӏизалтӏ. Ауат рынхаща, йшпасхӏвара, квнага, рахӏа йхӏаракӏу квнагаква рутуаштапӏ йшынхауа ауат. Йызнапӏыцӏугьи, дара ацӏайквагьи, Фатимагьи, Мадинагьи, датшагьи йаъакву, уанрызцарагӏан ауат шгӏауайгвыргъьауа уызгӏва ражва йуыквнахитӏ, азгӏва уажва йуыквнахитӏ. Ауи арала йъатӏа-хьатӏата амедицина йаквыргӏапсти уагӏапӏ ауат. Амедпунктгьи ауи йхӏыму атӏакӏв рыцӏагьи йауацӏыцӏуата, расширяться, ну, урышвгьи аласцӏапӏ, ауаса йцауата аъамкӏва, йхъгӏвымгӏвахауата, рыцӏагьи ари рыцӏагьи бзихата, аджьамгӏат хӏрызбзиханта, аджьамгӏат рзгӏвадара, хӏызнапӏыцӏуа асоветгьи аджьамгӏат рзгӏвадара ргвы азыбжата, ари, йалахӏ, рыцӏагьи бзита, рыцӏагьи йщтӏыхта, йалахӏ, ауаса йхӏырба. 5 минуткӏла йгӏадзитӏ. Йгӏадзитӏта, абар ари схозяин йара адынаква, ауат ауколквагьи ахъвшвква бзи йгьибум. Ауа 70 лет дырталынцӏкӏьарагьи зынгьи ауат хӏгьрымдынатӏ. Йызгӏвадара бзийын. Ну, ауасамцара йыла операция хӏчпатӏ агьин, ауаса далапӏатӏатӏ. Араса санасагӏан, йара сахӏат йгӏадзатӏ. Йара сахӏат атрубка аквсымцӏа сгвы йгӏадзан. Ари, рхӏватӏ, араъа дгьгӏанагӏжьуашым хӏара, рхӏватӏ, республиканскэ хӏырган, весь агвыр дгӏакӏылырщттӏ. Бгвы чвгьума, йбыхьума, абауи йырхӏвауа ауаса йухъагылапӏ уалгандзыкӏьара. Агвыргьи ауаса йхӏыларцӏитӏ, ахъвшвгьи йатахъугьи гӏахӏархӏвитӏ, йатахъымгьи гӏахӏархӏвитӏ. Хӏырзыразпӏ швабыж. Ирзухӏвуш адуней йгьыквым. Цәгьата игәыбзыӷаҭа инхеит. Ауи аԥсы иҭамгьы рзааҭаҵом, ну, ирхьакьуагь раӷьаршьом. Араъагьи хӏуысква хӏырхъйан, ачымазагӏв дангӏатаразха йыдыргылыз ахъвшвква анихъва амщтахь амбулатория хӏгӏайхтӏ. Араъа айъазагӏвчва рпны йгӏадгылыз ахвыдзаква рпны уагӏалыгата ахӏбачва рпныдза ауагӏа щардадзан. Хӏызрагӏапсауа ауи апш закӏгьи гьаъам. Кӏара хӏтахъызтын, кӏара хӏднузтын, аводительква хӏымапӏта, ауат йрыхӏтитӏ псыжь. Хъарапӏ, район уцарныс ахъазлагьи хъарапӏ, арыла Псыжь уцарныс ахъазлагьи хъарапӏ, ну ахъазла водитель дгӏахӏыртын, абар водитель йыхӏтитӏ. Отчетква хӏчпума, хӏа хӏгьцум, аводитель йыхӏтитӏта ауи йгитӏ. Ауи апш баргвыракӏгьи. Единственное, йхӏтахъыз аспециалистква йахӏвитӏ ауагӏа. Ну, специалистква щта невропатолог, хотя бы кардиолог, ауат ракӏвпӏ рыцӏа, ну, йыззыбжу. Ауат йгӏайзлазарквын, хотя бы амыз апны зны йгӏайзарквын, ауагӏа рыцӏа йназлушын. Йгӏайпхьадзагьи ауи рхӏвитӏ, невропатолог дызгӏамиуа, дызшвымами. А так педиатргьи дхӏымапӏ, педиатргьи чвгьата педиатр бзипӏ, дхӏгвапхитӏ. Абар ужвы гинеколог йабуаса анеделя амш апны, апедиатр апны анеделя апны хын дгӏайитӏ, агинеколог зны дгӏайитӏ. Ну, чвгьата йрыздовольнапӏ, аврачква бзипӏ, ауаса закӏгьи рзыхӏвушта йгьаъам. Щымта хӏгӏайитӏта сабиква хӏырпшитӏ. Прививка азтын йарылахӏцӏитӏ, гвырква рылахӏцӏитӏ асабиква, йчмазагӏвкву, сидрума, йчмазагӏвкву хӏырхьпшитӏ. Педиатр сызта сынхитӏ щта са. Прививкаква хӏчпитӏ, йатахъу зымгӏва рзыхӏхитӏ асабиква. Асабиква щардума акыт? Щардагӏвыпӏ асабиква, бзидздзагӏв йнадзитӏ. Хӏашӏамсуа абараса хӏынхитӏ. Амш шабгу, сидрума, йгӏайитӏ. Йчмазагӏвымызтынгьи, йчмазагӏвквугьи, йчмазагӏвквамгьи йгӏайитӏ, хӏырпшитӏ. Каждый мзы щта асаби хвыцква, каждый мзы взвешивание хӏчпитӏ. Работать мне здесь нравится. Араъа сгӏайта ауагӏа срайъазарныс швабыжта йсгвапхитӏ. Ауагӏа гвапапӏ, йхӏыздзыргӏвитӏ, йхӏхӏвауа зымгӏва рчпитӏ, йахъдымрыпауата йхӏызгӏайитӏ. Сразыпӏ сара заджвыла араъа хӏъагӏвну апещ адгалщалагьи агвыплагьи. Йхӏчпуш хӏауитӏ, йауа ухӏварыквын, Абаза районлагьи йалкӏгӏата Къвбина кытлагьи асабиква рпхьадзара йалахӏитӏ. Ауи хӏара швабыж хӏаргвыргъьитӏ. Хӏайгвыгъитӏ апхъахьылагьи хӏуысква йара ауаса бзита йшцуш. Йахьчӏвала абар арахь Къвбина акыт ртшхӏарзынахӏырхитӏ, хӏрыцынхитӏ апхӏвысква, Йхӏгвапхитӏ швабыжта ауат хӏшрыцынхауа, даргьи хӏрейлахӏауа, хӏрейгвыргъьауа, даргьи йара ауаса хӏынхаща ргвапхауа. Швабыжта йхӏгвапхитӏ зымгӏвадзугьи. Ара акыт апны сквшыкӏи бжакӏи цӏитӏта сынхитӏ. Йбгвапхума абынхарта, бзылу агвып? Йсгвапхитӏ зымгӏвадзугьи, швабыжта йгӏвычӏвгӏвыс бзиквапӏ, швабыжта йгвапаквапӏ, уагӏахъа нархъа бзиквапӏ. Елена Рудиковна слыцта сынхитӏ. Хӏкыт апхӏвысква хӏырпшитӏ. Абар рахь рдокументацияква ршвъаква гӏагӏвитӏ. Йстахъыпӏ рахӏагьи хӏпшдзата, рахӏагьи хӏбзита, хӏуагӏа жвпӏата, хӏуагӏахъа щардата, ну, ймачӏта йчмазагӏвхауата йгӏашылырныс хӏтахъыпӏ. Уахьчӏвала ари акыт апны амедицина уысла ачымазагӏвква закӏ йахъымгвыргӏвауата йаъапӏ ухӏва йауаштӏ. Арайон квта аполиклиника йгӏатыцӏитӏта мчыбжьи-пхьадза йапшым айъазагӏвчва рызгӏайитӏта йгӏарпшитӏ, йапшым анализква йара араъа йрыквырхырныс рылшитӏ. Ну, йгӏауахвырквын акыт йгьхвыцым, щта, йгьхвыцым, ауи ахъазла уагӏагьи уже уагӏа йчмазагӏвугьи йтнугьи йхӏылшауала хӏырднитӏ. Атерапевт даъамызтынгьи йахӏвитӏ, невропатолог назначить лчпазтын, йгӏайызтын мо гьхӏхӏвум, йгьхъынхӏырхӏвыхуам. Асель хӏва терапевтгьи хӏымапӏ, анализгьи хъагьи ара йрыхӏтитӏ, ари йадыркӏыхырквын уже хахьахуштӏ, хӏа Псыжв хӏцара атахъхуштӏ. Йауашызтын йадамыркӏуата хӏара хӏшвгӏайхуаш хъарата хӏмцауата. Гвы ашвтызтын, уахьчӏва йхӏырчважваквуз акыт абзазагӏвчва щардала АФАП адмыркӏын дырхӏвун. Ауи ауыс швабыж йхӏымаджьащахъвахатӏ, йауа ухӏварыквын, ауи аъара йкыт дуу, ауи аъара чмазагӏв ъану ашӏыпӏа апны ауи апш учпара шпатахъйа? Ауи ахабарква цӏабыргума, момкӏва ауагӏа хъызгӏваца ргвы тшакъвдырпума щаквхӏыргылра ахъазла Абаза район аполиклиника аквта айъазагӏв хъада тшылзынагӏырхатӏ. Ауи акӏвымкӏва араъа йгӏагаз ажванахъакви агвгӏанагракви рзылхӏвуш хӏымаджьащахъвахатӏ. Я хочу сразу всех успокоить. Ни о какой реорганизации, тем более о закрытии учреждения, речи нету. Ауи апш хабар ъагӏанагыз гьсыздырам. Зынла йсхӏвара стахъыпӏ, йахӏыркӏыхырныс уакъвыцӏхта анхара заманкӏла йашӏахӏрысырныс хӏгьахвитым. Йауа ухӏварыквын, уахьчӏвала зымгӏва хӏкъаруква ззынарху Къвбинагьи архъьарата район йаланакӏуа акытквагьи рбзазагӏвчва амедицина рыцӏа йраргванхарныс акӏвпӏ. Ауи ахӏатырла йапхъахауата ари акыт апны йхӏхара атахъу арчӏаджьра уысква ракӏвпӏ. Абар цысквша руацӏала амбулатория капитал рчӏаджьра гьамбастӏ, апещква гьхӏызхъум. Йхӏгвыгъан апыцква йырпшуа айъазагӏв йпещ адгӏагалырныс ауаъа, ауаса йшсхӏвахьаз апшта пещ гьхӏызхъум. Ауи акӏвымкӏва Къвбина абзазагӏвчва рпны азгӏваква йшщажьыркӏуа йгӏараура хӏащтата йапшым амапсымакви ахвшвкви рзыгӏгатӏ. Ауи зымгӏва йатасхӏвахитӏта йыззынарху абзазагӏвчва быргвыра йанымйауата амедицина цхърагӏара радзара ахъазла акӏвпӏ. Айъазагӏвчва Къвбина йцата ауи апны йъарпшуа, ауи хӏара гьхӏакӏвым йгӏазхъвыцыз, ауи совет власть сквшква рагӏан угӏалагата йгӏамгӏвайситӏ. Ауаса хӏынхара апны баргвыракӏгьи хӏымапӏ. Ауат йрыуапӏ хӏынхагӏвчва амачӏгӏву. Миллион гӏазырткваз айъазагӏвшӏаква 12 хӏымапӏ. Ауаса саби драута ауи йгӏалцӏла тшпщара йчӏву ауат рыуа 11 хӏымапӏ. Азджьакӏ нхара йгӏатыцӏхтӏ, ауаса рсабиква рысквшквала йъачкӏвыныркӏва йгӏалцӏла амш шабгу йгьзынхаркӏвум. Датшагьи йхӏтахъын йатрыпа ауаш УЗИ. Ауи хӏамазарквын, ауи дацта аъачӏвагӏва акытквала нхара кьазула дхӏщтилушын. Хӏмашинаква рыхъазлагьи йсхӏвара стахъыпӏ арайонква рыхъазла швабыж йшадгалу, ЭКГ ззырхӏвауа амапсымала йшаныргӏалу, йаргьи асквшквала йгьажвым. Ауи акӏвымкӏва тромболитик ззырхӏвауа ахъвшвквалагьи хӏадгалапӏ. Айшыста йухӏвушызтын, арахьарата районква хӏгӏарыквухырквын хӏрагъьмызтын хӏгьрайчвам ауи уысла. Ауи акӏвпӏта, Къвбина акыт абзазагӏвчвагьи амбулатория анхагӏвчвагьи тынчта йбзаза йауаштӏ. Амедицина ари акыт апны йдрыдзара заджвгьи гьалачважвум. Акытла йакӏвшауа ахабарква мцыта йгӏацӏцӏтӏ. Ауи акӏвымкӏва акъвбинаква ари ауысла пахьла псахра бзи щарда шрызпшуа чакь гьалам. Йауа ухӏварыквын, Абаза район аполиклиника квта айъазагӏв хъада йлызхъауымцӏушта йгьаъам. Йатахъыз аджвыкӏу ауыс дасугьи хакӏьула дацхърагӏара акӏвпӏ. Ауыла абзазара йара зымгӏва арытаразхуштӏ.